This song was created using the N-Track Studio app. Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Neej neeg muaj lub npe tias dab xuas poj niam. Ua cas ho hais tias dab xuas poj niam? Yeej yog tus tib neeg xuas xwb tab sis mas lawv yeej tsis pom thiab ntes tsis tau li ces lawv thiaj hais tias yog dab xuas poj niam. Tau muaj ib tug tub ntsuag, thaum niam txiv tuag tag ntawd nws tseem muaj hnub nyoog li uas 15 lub xyoos xwb. Yog li ntawd nws thiaj ua ntsuag ciaj ntsuag puab rooj puab ntsa nyob nrog zej nrog zos los. Nws yog ib tug neeg tub ntsuag thiab tseem ho phem phem nraug na, nws lub ntsej muag mas hluas ncuav zoo ib yam li uas qaib txwv cov niag uas ntawm qaib txwv lub ntsej muag na. Ces nws kuj mus tham hluas nkauj txog rau qhov twg los tsis muaj neeg nyiam, vim qhov tias nws phem nraug thiab nws lub ntsej muag zoo li ntawd thiab ces nws ho yog neeg txom nyem yog me nyuam ntsuag thiab no lauj, ces nws thiaj tsis laib ib tug hluas nkauj tham li na. Ces nws txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm nws ces nws tsuas yog ntaus riam ntaus txuas ntaus hlau muag pauv mov noj, muag nyiaj yuav khaub ncaws hnav xwb no na. Ces nws tau mus xuas ntawm nws muaj 25 xyoos li ntawd mas yeej tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj, yeej tsis tau chwv dua ib tug hluas nkauj ib tug poj niam li. Tus ntxhiab tsw twb tsis hnov na. Ces nws pheej mus muab luag tej zej zog, luag tej poj niam, tsis hais poj ntsuam poj nrauj, tsis hais lawv tej hluas nkauj tej ntxhais li no na, nws yeej mus muab kov txhua tus kiag no na. Nws tsom mus rau lub sij hawm uas sawv ntxov uas 4 moos yuav kaj ntug ntawd na, ces nws toob kas nws xav kov tus twg lawm ces nws mus zov txog li ntawm peb hmos plaub hmos tej no na. Ces yeej tsis dhau peb hmos plaub hmos li, yeej tsum ncaj xwb. Ces lawv sawv tsees los tso zis rau lub sij hawm niag lawv dim dim zis thiab lawv tseem tsaug zog thiab yom. Ces lawv tawm tuaj tso zis txog tog xwb ces nws ncaj qha pais pos nkaus ces kov kiag ces ob plhws xwb ces lawv tig loo los ces nws ncaj qha dub lug lawm no. Ces nws twb muab lawv cov poj niam nruab zej nruab zog hauv kov yuav txhij ntag, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug qhia li thiab, rau qhov lawv xav tias ntshe yog uas dab los xyov yog yuav qhia tej txiv tej tsam ib pliag ces tej txiv ho cem tej thiab no yom. Ces kuj tsis qhia li thiab ces nyob nyob lawv kuj mus yuav tau ib tug nyab tshiab los na. Tus nyab tshiab kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj. Ces nws paub maim mus kov tus nyab tshiab ntawd lauj. Ces nws mus zov tau peb hmos na, hmo thib peb mam li tawm tuaj ncaj uas nws lub sij hawm uas nws toob kas na. Ces nws mus zov ces tus nyab tab tom tawm tuaj tso zis ces nws ncaj qha pais kov kiag ntag. Kov kiag ces tus nyab ntawd mas nws nyuam qhuav los tshiab ces nws tsis tau paub ces nws ntshai yom, nws qw nrov nrov na. Nws qw nrov nrov, Thaub, koj tsis tuaj leej twg kov kuv os? Ces niag txiv mas sawv tsees tuaj ces dua twg lawm, dhia rau nrad lawm, dub lug rau nrad lawm. Ces tag kis ntawd ces lawv mam li sib tham sib tham ces tus tod los mam li tias kov tus tod thiab, tus pem mam li tias kov tus pem thiab no lauj. Ces neeg zej zog mam li hais tias kov lawv txhij kov lawv txhua thiab no ces cov niag txiv mas tsam muab lawv tsawm ib teem. Nej cov ntsej muag ko ntshe haj tsis muab nej ua tas los es thiaj li nej thiaj tsis kam qhia. Ces muab lawv tsawm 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 ces npam no lawv mam los sab laj lauj, lawv mam los sab laj hais tias zov no lauj. Ces lawv sab laj ces lawv zov tus no mus kov tus pem lawm. Lawv ho mus zov tus pem mus kov tus nrad lawm no na. Ces lawv twb sab laj tau ib tog xyoo, lawv twb zov tau ib tog xyoo ntes tsis laib tus no, tus dab kov paum no li. Ces nim no yuav ua cas ntes laib, nws no na nrog lawv ua txij tog txij peg, nrog lawv sab laj txij tog txij peg ntes tsis laib. Zov tus no ces nws ncaj qha kov tus pem lawm, tus pem qw ces lawv khiav vij voog rau pem ces nws ploj ntais rau nrad ces nws zais hneev kiag ces nws tawm pem los ces nws khiav nrad ces nws tawm pem los ces nws ua txuj los nrog lawv nrhiav txij tog txij peg khiav ua twg lawm. Lawv yeej tsis paub li na, ces lawv yeej ntes tsis tau twb tau ib tog xyoo lawm. Ces nim no lawv cov kev txwj laus neeg tswv zej tswv zos lawv kuj tias ua li no tsis laib, yog peb ua li no xwb mas peb ntes tsis laib tus dab kov paum no li na. Peb yuav tau mus ci qos lawm tom teb no. Lawv thiaj li mus coj ib tug poj ntsuam es zoo nkauj tsawv no, coj nrog lawv mus tom teb ces coj nrog lawv mus sab laj ces lawv hais rau tus poj ntsuam hais tias peb yuav tuaj zov koj li 10 hmo saum ntej no na. Zov koj coom kuaj uas nws kov koj li ntag. Tab sis mas thaum twg nws kov koj no mas koj txhob qw txhob ua li cas na, nyob twj ywm rau nws kov na. Nyob twj ywm rau nws kov ces thaum twg yog hais tias koj kav tsij hais rau nws hais tias kav tsij yeej meem kov, koj los ua poj ntsuam los tau ntau lub xyoo thiab koj los yeej tshaib tshaib nqhis thiab, kom tsij yeej meem kov es yog hais tias kam no los ho pab koj dawm koj txoj kev nyuaj siab thiab koj yeej xav thiab no na. Ces lawv sab laj tas lauj, ces thib no tsis pub neeg coob li ces thib no lawv los txog tsev ces lawv mam li zov xwb lauj. Lawv mus zov tus ntawd xam maj tau yim hnub cuaj hnub nkaus na mam li los kov ncaj tus poj ntsuam na. Ces yawg tab tom los kov ncaj tus poj ntsuam lauj, ces ncaj qha los puas kov kiag niag poj ntsuam ces niag poj ntsuam hais rau hais tias kom kav tsij kov, poj ntsuam los yeej tu txoj kev hlub los ntev lawm thiab, txij hnub txiv tuag los ces yeej tsis muaj kev hlub, tsis muaj kev kaj siab los li. Yog kam los kom kav tsij pab poj ntsuam daws kev nyuaj siab thiab no lauj. Ces yawg muaj siab los yawg kov tsis tsum lauj yom. Txiv neej ib txwm tsis tau chwv rau poj niam thiab ces lawv hais li ntawd yawg muaj siab lauj, yawg npaj qees lauj ces tab tom tig loo los rau poj ntsuam ces poj ntsuam khawm nkaus ces poj ntsuam qw ntuj qw teb ces lawv mam tawm zom zaws los muab yawg ntes tau ces mam los kab teeb saib ua cas yog yawg xwb, yog niag ntsuag ntawd xwb. Ces lawv thiaj muab tus tub ntsuag ntawd coj los phua lub txim uas nws kov lawv los tau muaj li ob xyoos peb xyoos na. Lawv yuav muab nplua nyiaj los yog neeg txom nyem, lawv yuav muab ua li cas los lawv yuav muab tua los tua tuag dawb ces lawv hais tias yog li ces nws txawj ntau riam ntau txuas ces nws yuav tsum ntau riam ntau txuas los them ua tus nqi uas nws muab lawv cov poj niam kov thoob zej thoob zos ntawd. Yuav txog ib lub xyoo twg mas nws yuav tsum npaj riam npaj txuas kom txhij kom txhua, muab cov uas npe los rau nws tib si, ces cov nws tau kov no ces nws yuav txog xyoo twg es yuav ua liaj ua teb ces nws ntau riam ntau txuas ntau hlau npaj na. Ces dhau ntawd tod lawm ces nws mam li muab muag mam li pauv mov rau nws noj. Ho yog hais tias tseem tsis tau tshaj cov ntawd ces nws yuav tsum ntaus kom tau txhua txhua xyoo li na. Ces tus no mas nws tseem, niaj hnub nim no mas tej zaum tseem muaj sia nyob tab sis ntshe yuav laus heev lawm. Ces kuv zaj neej neeg dab kov poj niam los tso tseg txij no, txawm hais tias tham tau zoo li cas thiab ho muaj qhov zoo li cas los kuv zoo siab hais tias tau los tham rau nej mloog thiab. Leej twg ho hais tias ub tshuav qhov twg qhov twg no los ho tham qhia na. Ua tsaug ntau ntau.